Oke, so kita sudah tengok yang case pertama, yaitu di mana kalau objek yang pegun dia akan cuba terus kekal pegun lah, kecuali ada daya yang menolaknya kan. So itu yang case pertama kan, pelajar berdiri dalam bas. Kenapa bila bas yang pegun tiba-tiba bergerak ke hadapan, dia sebenarnya rasa seolah-olah dia terhumpan ke belakang kan. Oke, so sebenarnya kamu kena terangkan apa pada asalnya kan. Pada asalnya dia pegun ke sedang bergerak. Ya, pegun kan. Coba hati-hati ya, bila asalnya pegun dia akan cuba pegun kan, dan bukannya sebab dia menentang oleh itu dia terus bergerak, tidak, dia akan terus pegun lah. Hanya masalahnya bila bas bergerak ke hadapan, kakinya yang bergerak ke hadapan, badannya yang cuba pegun, oleh itu terjatuh lah kan. Kalau mau nak lukis ringkas, maksudnya asalnya dia di sini. So bila bas bergerak ke hadapan, kakinya sudah di depan kan, badannya masih sini. Nah, so dia masih begini, macam begini lah. Sebenarnya kaki yang bergerak hadapan, so oleh itu badannya terjatuh begini. Oke, kita tengok case kedua pula. Bas yang bergerak tapi tiba-tiba berhenti. So maksudnya kamu sedang dalam bas, kamu duduk diam-diam dalam bas, katakan dalam kerusi pun lah, tapi tiada seat belt. So kamu dalam bas, kamu sedang duduk diam-diam, kamu tak buat apa-apa, tengok telefon. So kamu pegun kan? Ya. Pegun. So bas sedang bergerak, kamu duduk diam-diam, kamu pegun. So tiba-tiba bas terlanggar kucing, apalah kucing. Dia pun tekan brake. So kamu pun akan terhumban ke depan. Ya. Maksudnya mula-mula dia pegun, lepas tu dia bergerak. Kenapa ni? Adakah sebab dia menendang? So bas berhenti pula dia bergerak. Ya. Namkah macam logik kan? Tetapi kalau dikatakan tadi kan kita tahu sudah, kalau pegun dia akan kekal pegun, kecuali ada benda yang menolaknya, baru dia bergerak kan. So maksudnya di sini bila bas berhenti, ada tak daya menolaknya? Tiada. Jadi kenapa dia bergerak ke hadapan? Siapa menolaknya? Kucing? Kerusi? Tak. Dia datang. Jadi apa silapnya? Atau macam dulu hari itu kita tengok yang ini situasi terlalu complicated kan, banyak faktor kan. Mungkin kita cukup contoh yang lebih senang. Apa? Katakan bukan manusia lah, satu benda saja, satu benda di atas, satu benda lain, dia duduk diam-diam di sini, dia sedang bergerak kan. Lepas tu kita berhentikan benda di bawah, apa berlaku kepada benda di atas? Boleh lah, dia coba katakan satu cek sini lah, supaya sini licin sikit kan. Kalau ini objek bawah, ini objek atas. Kalau begitu, ini situasi apa? Ini situasi pertama kan. Objek ini pegun, so di bawahnya bergerak, dia akan coba terus pegun, so dia akan begini kan. Sekarang kita mau ialah apa? Dia duduk diam-diam di atas benda ini, maksudnya pada begini kan. Lepas tu tiba-tiba bawahnya berhenti. Jadi maksudnya gerak, lepas tu baru saya lepaskan, begitu kan? Coba lepaskan. Saya bukan menolak, saya lepaskan saja. Ini kita guna kertas saja, kita tengok maksudnya pada awalnya dia begini kan. Lepas tu tiba-tiba kertas berhenti kan. Kenapa berlaku? Nah kan, itu humbang ke depan juga kan, begini kan. Oke, so sebenarnya apa berlaku? Adakah dia pegun kepada bergerak? Adakah benda yang menolaknya? Kalau dia sedang begini sudah kan. Apa berlaku kepada dia? Sebenarnya dia sedang apa? So pada awalnya dia sedang apa sebenarnya? Sedang pegun. Dia sedang pegun ke bergerak? Pegun. Tengok dia sedang bergerak ke pegun sekarang? Pegun kah? Pegun bukan maksudnya begini kah pegun? Kan kertas bergerak, dia di kedudukan asal, katakannya kedudukan asalnya kan. Dia di kedudukan asalnya kan, dia bergerak. So kertas bergerak, dia pun sebenarnya sedang bergerak kan, dia bukan pegun.
Kalau pegun dia akan di sini. Kan itu yang kalau dia pegun, kalau bawa bergerak cepat dia masih pegun. Atau situasi kedua kalau dia sedang bergerak kan tiba-tiba kertas berhenti. So bila dia begini kan dia akan terumbang ke depan. Oke, maksudnya sebenarnya saya sengaja menipu saja. Yang ini bukan pegun. Dia sedang bergerak bersama-sama dengan di bawah ini, tapi bila di bawah berhenti dia akan pergi sini lah. Itu kalau dia shilling sebab dia tiada otak, dia bukan manusia. Tapi kalau manusia sama ataupun berlainan, ataupun dia nampak bas yang berhenti lepas tu dia pergilah ke depan. Dia terhumban. Dia yang sengaja kata terumbang ke depan. Ataupun natural. Ataupun sebab dia nampak bas berhenti, oleh itu dia terumbang ke atas. Naturally lah, bukan sebab dia nampakkan. Nah, takkan bertutup matanya tak pula terumban. So maksudnya pada awalnya sebenarnya bila bas bergerak dia duduk di sini, mungkin dia kalau dia tak tengok dua tingkatan dia rasa sendirinya pegun, tapi sebenarnya dia bukan pegun. Dia sedang bergerak bersama-sama dengan bas. Oke, so kalau kita lukis yang ini asal, lepas itu yang di sini dia pun di sini kan. Oke, tapi lepas itu bila bas ini pula terlanggar, bas pula terhenti, dia ke sini, dia sedang bergerak kan. Lepas itu bas, bila sudah bas berhenti, dia masih bergerak ke depan. Oleh itu dia akan meneruskan pergerakan ke hadapan. So kalau dia bergerak, dia akan kekal cuba bergerak, dan oleh itu dia akan terhubung ke depan lah. Kalau kita tunjukkan yang benda yang tinggi, kalau dia berdiri macam lagi lah kesannya kan. Nah, dia akan terjatuh begini kan. Kesannya lagi. Dia akan macam yang badannya pergi depan kan. Kalau kakinya masih tersentuh dengan lantai lah. Tapi kalau dia duduk pun dia akan masih juga terumbang ke depan lah. Oke. So maksudnya ini sebenarnya kes apa? Dia sedang bergerak, dan oleh itu dia akan terus bergerak kecuali ada benda yang memberhentikan dia. Oleh itu di sini kamu diam bas, kamu kena pakai apa? Udah seatbelt kan. So di sini ada seatbelt, dia boleh memberhentikan dia lah. Kalau tidak dia akan terus bergerak. Oke. So maksudnya bila gas yang bergerak tiba-tiba berhenti pula, dia akan terumbang ke depan lah. Sebab pada asalnya sebenarnya dia sedang bergerak, dia bukan pegun. Mungkin kamu rasa pegun lah kalau kamu duduk dalam bas, kamu tak tengok di luar kan. Tapi sebenarnya dia sedang bergerak dengan bas. Tapi bila bas berhenti, dia masih akan cuba terus bergerak walaupun bas berhenti. Oke, maksudnya kalau dia di sini dia sedang bergerak, dua-dua sedang bergerak. So akhirnya bas sudah berhenti kan. Tapi dia masih bergerak ke hadapan, nah itu terumbang ke depan. Oke. So itulah hukum Newton ini. Aku mau tengok sebab biasanya kita nampak kalau benda bergerak dia akan bergerak bersama-sama kan. Tapi sebelahnya kamu kena fikir kalau dia pegun sebenarnya dia akan kekal pegun, kecuali ada daya yang cukup untuk menggerakkan dia lah. Oke, manakala kalau dia sedang bergerak sebenarnya beginilah. Sebenarnya jika suatu objek sedang bergerak, yang kamu perlu terangkan sebenarnya kenapa ianya tidak berhenti. Tetapi ada tak daya luar, daya paduan. Daya paduan, daya luar pun boleh. Ada tak daya yang lain untuk menghentikan dia? Kalau tidak ada, dia akan terus bergerak lah. Oke, sama juga dengan keadaan pegun lah. Kalau dia pegun, dia akan terus pegun lah. Hanya kita tengok ada tak daya yang untuk menggerakkan dia ke depan. Oke, sini lah kan. Kesan penumpang terumbang ke depan boleh dikurangkan dengan memakai tali pinggang. Pakai tali pinggang, apa lagi? Memegang tali itulah pun boleh lah kan. Kalau belum menggunakan tali, so lebih daya lah kan. Oke, apa situasi lain? Yang keluarkan sos itu? Ya, macam mana kamu keluarkan sos tomato kalau dia terlalu keras? Kamu buat apa? Kamu goncang? Atau kamu jadi bahagian mana sebenarnya? Dia apa? Kekal terus dia kekal pegun, atau pun dia bergerak kekal bergerak?
bergerak. Pegang pegun kah? Sos botol, sos di dalam botol. So lepas tu kamu apa? Kamu goncang dia, kamu gerak di kehadapan. Ya. So lepas tu, jadi kenapa dia terkeluar? Sebab dia dalam isinya tuh Aha. akan kekalkan gerakannya ke depan. Tetapi Tapi kita terus stop, jangan stop. apa yang di stop, apa yang bergerak, apa yang di stop. So kita gerak botol bersama-sama dengan sos kan. Ya. So kita gerakkan, so pada mulanya dia sedang bergerak, tapi lepas itu kita stop botol kan. Ya. Bila kita stop botol, sos pun stop lah kan. Tak. Oh, sebab dia sedang keadaan Kekalkan. pada awalnya dia masih pun bergerak bersama-sama botol kan. Okey, Ya. bagus. So bila kamu sedang bergerak, pada mana memanglah pada mulanya tak bergerakkan, tapi kamu gerakkan dengan tangan. So sos dengan botol pun tu bergerak. Lepas tu kamu hentikan botol, Sos tu akan kekal sos gerak. juga bergerak, dan kalau tidak tertutup, so sos akan gerak ke sini lah. Akan keluar. Keluarlah dari botol lah sampai ke pinggan lah kan. Ya. Mestikah kita hentikan botol? Ya. Kalau tidak, ya masih dalam botol lah. Tapi sampai juga pinggan lah, boleh kan? Botol sampai sini, botol pecah lah kan. Oke, itu satu case-nya. So maksudnya sih sebenarnya sedang bergerak bersama-sama dalam botol. So bila botol diberhentikan, sebab inersianya dia akan keluar lah. Kecuali kamu tutup lah kan, so dia akan terus keluar, dia akan keluar sini lah. Oke, bagus. Apa lagi contoh yang kalau melibatkan arah? Kalau kereta sedang bergerak, lepas itu dia pusing ke kiri, kamu akan rasa kamu tertolak ke kanan kan, sekali lagi macam opposite kan. Ya. Nah, bila opposite macam menentang kan. Ah. Oke, so sekali lagi sebenarnya lebih bagus kita cakap dia cuba kekalkan perubahan lah kan. Hanya saya faham kenapa kita buku selalu kata menentang, sebab sifat inersia itu nanti kita tengok jisim lah kan, dia ada kaitan. Maksudnya semakin jisimnya tinggi, semakin sifatnya menentang lah, ataupun semakin dia akan cuba kekalkan keadaan kan. Maksudnya semakin susah kita untuk menukarnya lah. Oke, tapi dia akan menjadi misunderstanding pula. Oke, so sekarang ini pula sebenarnya apa berlaku bila kereta sedang bergerak dalam garis lurus, kamu duduk di dalam, kamu pegun kan? Ya. Tidak, dia suka bergerak Ya, bersama-sama kereta dalam garis lurus. Ya. Tapi tiba-tiba kereta katakan dia pusing ke sini. Ya. So kamu akan dari bergerak jadi pegun lah. Ataupun dia masih coba bergerak. Masih bergerak. Bergerak pada arah yang sama kan? Arah yang berlainan. Tidak. Maksudnya dia akan coba bergerak pada arah sama ke atau apa? Kalau tiada daya. Ini sih kan kita cakap kan, kalau dia pegun dia akan terus pegun, kalau dia bergerak dia akan terus bergerak dalam satu garis yang lurus. Maksudnya dia akan terus bergerak ke Dalam depan. arah yang sama. Maksudnya dia akan coba bergerak ke sini. Oh ya ya ya. So oleh itu kereta di sini, jadi Dia terasa yang tepi kereta itu akan menolaklah kamu. So kamu akan terasa kamu tertolak ke kanan. kiri. Sepusing pergi kiri. Oh iya, ini kanan mbak, kanan. Ini depan Oh, kan, iya. kanan. Oke. Kanan, so rasa kamu tertolak ke kiri. Tapi sebenarnya dia sedang coba bergerak ke depan. Enggak ini? Atau mungkin kita guna begini. So maksudnya, kalau ini orang dia sedang bergerak, dia bergerak ke depan kan? Ya. Tapi kereta berpusing ke sini, dia akan coba bergerak ke sini, Ya. kan? So oleh itu badan kamu pun akan rasa begini kan? Begini kan? Nah, so itulah. Sebab itu melibatkan perubahan arah. Ingatlah, walaupun katakan lajunya tak berubah, tapi melibatkan perubahan arah, maksudnya berubahlah tuh. Ya. Oke. Ya, masih dalam garis lurus. Dia coba garis lurus, nah, tapi kereta di sini sudah. So rasa-rasa kamu akan macam terhumban ke kiri, kan? Seolah-olah Nah, tapi sebenarnya kamu sedang coba meneruskan perjalanan dalam garis lurus. lurus.